Ae ou te le i soaia le lualoto o le itutolu o Sagaga, Sagaga i Palalaua, Sagaga i le Vaimauga ma Sagaga i le Usoga. Faleono o le Atigaga o Faleata ma le Gafa. Ou te muai faapoipoi lilia faaaloofisa o tupe nai le malae o Vavau, ma ou faapea ane, Paepae ia i paga tia o le tautiaga, e faigata oe Samoa o le aomamala. O paia faale-Talalelei, o paia faale-Malo ma paia faale-atunuu, o le a ou le oo i ai, aua e taoto a o se alaoo. E leai se tautai e toe fagota sagolegole i ai aua o Samoa, o le atunuu tofi, o le laau foi ua maea tofi tofa. O le taeao analeila na feiloai ai le Kapeneta i sana fonotaga faapitoa, ona o se mataupu o lo o feagai pea ma le Matagaluega o Leoleo, o lo o faapena ona talia e le mamalu o le atunuu se tali mai a leoleo i se tulaga ua oo i ai se latou suesuega. O le mataupu lenei, o se faalavelave na tulai mai i le po o le aso 21 o Aperila 2021 i Vaitele. E faapea o se taimi o le vaveao na lavea ai se tama talavou e igoa ia Tuau i luga o le aualatele, le auala lea ua taua o Maali Street. Ina ua soa e se taavale afi ma maliu ai. O le mataupu o lo o faapena ona tuliloaina pea e le mamalu o le atunuu ona o tulaga maoae o le maliu ai o se tagata ae ua tusa ai ma le 2 tausaga e le i mafai ona tuuina mai e leoleo se faamatalaga i se tulaga aloaia po o se tulaga ua oo i ai le latou suesuega, pe faafefea ona tupu lenei faalavelave, a o ai foi ua masalomia na tupu ai lenei faalavelave ua mafua ai le maliu o Tuuau. O le mafuaaga lea ua le nofonofoai ai lo tatou Malo, ona e vaai le tatou Malo i lona aotelega o mataupu faapenei ua aafia ai le faatinoga o tiute ma galuega o lo o tauave e lea Matagaluega ma lea Matagaluega. Afai loa e fesiligia e le atunuu le faamaoni o le auaunaga a so o se itutino o le Malo, e ao ma tatau ona saili le Malo i ala o le Tulafono e fesoasoani ai i se mataupu ua tulai mai, a o fea o tulai mai ai, o ai ua aafia, aisea ua to'a ai se mataupu, aemaise se faaletonu o se auaunaga pe a aafia le atunuu. O lenei mataupu, e lagona ai lava le faanoanoa ma le manatu alofa ina ua tulai mai. Ua le gata o se faalavelave ua maliu ai se tagata, ae ua silia ma le 2 tausaga e le i maua lava se faamatalaga maumaututu mo i latou o lo o nofo mafatia pea ona se tasi e pele ua toesea. Matou te avatu ai se faamaisega i le tinā ma le tamā, uso ma tuafafine o Tuuau, aemaise le aiga atoa. Ia tumau pea le faamafanafanaga a le Agaga Paia o le Atua i o outou finagalo, e faamalosia ai pea lo outou faatuatua ia te Ia. Ae le i faia le fonotaga faapitoa a le Kapeneta i le taeao nei, sa maua se feiloaiga a au nei ma le Alii Komesina o Leoleo, le Susuga ia Auapaau Logoitino Filipo, i le amataga o lenei vaiaso, se i faailoa mai se laasaga ua oo i ai le suesuega a leoleo. Sa faapena ona tuuina mai se faamatalaga aloaia a leoleo i le tulaga ua oo i ai le latou suesuega. O lo o faapea mai le Susuga i le Komesina o Leoleo, o lo o faaauau pea suesuega a leoleo e le o taofia. Ua maea ona latou suesueina ma faatalanoaina uma molimau tusitusia uma sa tuuina mai e i latou sa tusia faamatalaga ae e le o mafai ona faamaoniaina. Ia manino i le nofo silafia o le atunuu, o le Matagaluega a Leoleo e gafa i latou ma le toafilemu o se atunuu, faamamalu ma faatino le faamalosia o Tulafono. puipui le saogalemu o tagatanuu ia malu tagata ma a latou meatotino. Suesue mataupu o ni faiga faasolitulafono ma molia i latou i tuuina atu i le Faamasinoga pe a ua i ai se masalosaloga tatau ua latou solia le Tulafono. O lona uiga, e tatau ona lava tapena molimau ma mau a leoleo i le atoatoa, talafeagai ma mausali, malosi, faapea ma lo latou talitonuga e aunoa ma se masalosaloga, ae le i tuuina atu se tasi ua molia i aao o le Faamasinoga. E tutoatasi foi leoleo i le faatinoga o a latou galuega ma suesuega e tusa ai ma le latou Tulafono o lo o faatino ai o latou tiute lea na faatauto i ai latou. Ae peitai, o le naunautaiga o le Malo ia mamao ese lagona po o se vaaiga lautele faapea ua aapa atu le Malo e fai galuega a leoleo, ia aua ne i aafia tulaga faapolokiki i le sailiga o le amiotonu i nei suesuega. O leoleo latou te fofogaina le atunuu i taualumaga uma o suesuega i se tulaga manino aemaise o faalavelave tuga e pei o le mataupu lenei. Vagana ai ua tapu e le Tulafono ona o ni puipuiga o se tagata po o se mataupu i lalo o le Tulafono ona o aiatatau a tagata po o le puipui foi i ni molimau ma ni faamatalaga e ono aafia ai ma faaletonu ai se suesuega o lo o faia. Ae ui i lea, e ao ona taumafai pea leoleo e tali atu i le atunuu i le tuuina atu lea o faamatalaga e fesoasoani ai i le lagona popole ma le lē mautonu po o le faanoanoa foi ina ua maua pea e aiga mafatia le mafanafana i le galuega fai a leoleo o le a taunuu i le tonu ma se iuga lelei mo e o lo o fia maua se toomaga. Ua manatu le Malo, e le tatau ona to'a le suesuega ma ona o le tele o le taimi ua alu, ua tuuina atu ai nei e le Kapeneta i le Loia Sili ina ia tapena mai se fautuaga mo le Kapeneta i se taimi vave e faasino tonu lava i le mataupu lenei mo se agai i luma e aofia ai vaega nei. Muamua, le vave iloiloina o le faila ma mau ma faamaumauga uma o lenei suesuega o lo o i leoleo i le taimi nei ma tuuina mai se fautuaga manino i le Kapeneta i le tulaga manino ua oo i ai lenei mataupu. Lua, le silasila i le talafeagai ai lea o le faatuina o se vaega faapitoa o leoleo mai fafo latou te tauaveina le suesuega e faapitoa i lenei mataupu ma isi mataupu e aafia i lalo o lenei faalavelave. Tolu, o lenei faiga o le a le aafia ai tofiga ua i ai a le Matagaluega a Leoleo, ae o le a patino lava i le suesuega o le mataupu lenei. Fa, o le a faaauau pea le lē auai o le Afioga i le Minisita o Leoleo ma le Falepuipui i lenei mataupu ona ua maea ona ia faailoa lona piitaga i le o lo o masalomia na tupu ai lenei faalavelave. Lima, se fautuaga mo le puipuia o molimau o lo o fia fesoasoani mai i lenei suesuega. Ono, ia faatino pea auaunaga masani a leoleo mo le atunuu i lalo o le vaaiga a le Alii Komesina ma le Pulega o lo o i ai nei ma le Afioga i le Minisita o Leoleo ia Faualo Harry Schuster. Fitu, se puipuiga i afioga i alii Minisita o lo o aafia i le folafolaga tau faamata'u i o la soifua o lo o taua e se tasi o molimau o lo o aafia i lalo o lenei suesuega. E tatalo atu le tatou Malo, ia maua pea le toafimalie i finagalo o le atunuu, a ia fesoasoani mai i lenei suesuega e ala lea i le tuuina mai i le vaega suesue o le a faatuina o faamatalaga manino ma le moni e fesoasoani i le latou galuega o lo o faia nei. Ia faaitiitia le faasalalau o faamatalaga i luga o upega tafailagi, tusi o foliga e ono aafia ai ma taitaiseseina ai le suesuega ma atili tuai ai le galuega o lo o faia. A ia maua pea le nofo filemu o si o tatou atunuu i nai tinā ma tamā matutua, alo ma fanau, alii ma faipule o afioaga taitasi, aemaise le tapuaiga i susuga i faafeagaiga eseese i so o se fatafaitaulaga e fia i totonu o si o tatou atunuu o lo o tauasuina le ipuvai o le ola ma nofo tatalo aua lava se manuia ma le filemu o Samoa ma ona tagatanuu. Ia agalelei pea le Atua iā Samoa atoa, e afua mai mauga maualuluga seia oo i se ua aupito iti. Ia mamao ni aoleolea i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, Sui o le Fono o le Sui Tofia ma lou Faletua, le Palemia ma le Kapeneta, le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o sui usufono uma o le Maota, le Faamasino Sili, tupu ma ee ma tagata uma lava o Samoa atoa. Manuia tele le faaiuga o lenei vaiaso, ma ia sausauina pea i tatou uma i le toto paia o Iesu Keriso lo tatou Alii Faaola, ina ia tatou maua ai se Sapati fiafia ma le manuia. Tofa soifua.